Atividadi fata cun s'agiudu de sa Regioni Autònoma de Sardigna, imprentas duamilla e bintitres duamilla e binticuatru, Lei de sa Regioni bintiduus de su duamilla e dexiotu. Beni benias e beni benius a i custu atobiu nou de Boga Boxi, sa trasmissioni in lingua sarda chi bollit donai boxi a chini at iscioberau de bivi, traballai e frincai in Sardigna. Fin de is primus atobius de custa trasmissioni eus 'ofiu donai logu a chini est gherrendi po defensai sa cussorxa de s'aprofitamentu energèticu. S'aprofitamentu energèticu est una francosina che de meda mesis est a su centru de is gherras ca ci funt immoi in s'ìsula. Custu est un'amallessu mannu po s'ambiente naturali in Sardìnnia e in custus mesis eus intèndiu medas comitaus, citadinus e polìticus ca si funt mòvius po frimai s'afracada de s'eòlicu e de sa colonizatzioni energètica chi funt circhendu de fai innoi a s'ìsula de cosa nosta. Eus arresuminau sa situatzioni impari cun Domenico Melis, videoblogger e ativista ca est sighendi cumenti funt bandendu is cosas po su chi pertocat s'aprofitamentu energèticu in Sardigna. Deu apu sempri chistionau de is cosas bellas Fintzas a candu apu cumentzau a chistionai de su chi non mi praxit. Deu no chistionu su sadru, normalmenti. Chistionu, cumenti narat un'amigu miu, Sa limba de s'invasori. Chistionu s'italianu. Chistionu s'inglesu. Chistionu su napuletanu puru, poita mama est campana. Controllare da laggiù. Cosa succede? Seu Domenico Melis, unu videomaker. Chistionu de sa Sardigna, de de su chi biu in giru. Apu dedicau una parti manna de su chi fatzu po custa emergenza chi nc'est in Sardigna, sa protesta de is sardus contra a s'industria energetica. Sa prima cosa chi 'ollu nai est chi deu no tengu nudda contra s'energia rinnovabili. Mi praxit sa natura incontaminada. In Sardigna meda 'ortas est impari cun d'unu disastru ambientali. Dda scis una cosa? Mi praxint cussus puru, poita funt cumenti unu unu libru, si podit ligi E su chi est scritu in custu libru est ca no depeus fai prus su chi at fatu custa genti. Is multinatzionalis funt pighendi sa terra de is sardus e dda funt pighendi cun sa fortza, cun s'ocupatzioni d'urgentza. Custu est su problema po mei. Sa Sardigna depit fai meda prus de su chi serbit a sa comunitadi chi bivit innoi. Custa terra est po sa genti chi bivit sa terra, chi traballat sa terra, no no est po atra genti. Custa cosa no podit sighiri, no podit traballai. Perciò andate a casa, le aziende che stanno lavorando qua, andate a casa, scavate altre cose, trovatevi altri lavori, ma il vostro lavoro non può essere la nostra morte. Perché se io devo decidere allora, se il vostro lavoro è la mia morte, ita depu fai deu? Se il vostro lavoro è portarmi via il lavoro, ite traballu est? Bravo Matteo! Poi su dinai spacciat e sa terra est de is atrus. Allora, sa terra dda tengu de su setantaduus comprada, dd'at comprada babbu miu e mi nci funt boghendi. Po chini? Po ndi intrai is continentalis a fai is centralis eletricas a innoi. E guadangiai e guadangiai alle tue spalle. S'ocupatzioni d'urgentza dda faint po totu s'infrastrutura segundària po s'indùstria energètica, po fai sa centrali, sa statzioni, su cavu, po allargai s'arruga. Una de custas infrastruturas segundària est su Tyrrhenian Link, ca est unu cavu chi andat fintzas in Sicilia, chi serbit po prelevai s'energia rinnovabili sarda e dda bendi in Europa, in totu su mundu, in s'Africa puru. Connosciu unu chi at comprau una domu una cida dopu chi est arribau at cumprendiu ita est sussedendi. Sa domu acanta 'e sa sua dda 'olint espropriai po passai su cavu, depint fai una statzioni. Seus meda, prus de duxentumilla, aici parit. Teneus meda comitaus, associatzionis, organizatzionis po custa causa. Deu no 'ollu chistionai de is problemas chi teneus, deu creu che dogna persona depit circai de fai su suu e no depit cumandai a is atrus. Sa Sardigna est manna, nc'est logu po totus, po s'agiudai, po cumandai no nc'est meda logu po totus. E in Ceraxiu teneus su presìdiu. Custa dda pongu innoi, custa dda pongu innoi, vai Giusy! Perfetto Giusy! E custa est totu propaganda pagada de is atrus, de chini pigat e ddi 'onat custa custa disponibilidadi a custus canis e procus, poita ca de custus nd'intendeis in pratica arribbaus a su mancu tandu no si nd'intendiat a su mancu comunu. Bona o mala assortada, ammostaisilla custa luce lantia. Una comunidadi de genti chi bivit sa terra dogna dì. Su presìdiu permanenti est s'ùnica cosa chi frimmat unu cantieri interu. Prantai matas, dogna dì, dogna logu. Serbit genti a su presìdiu. No nc'est unu capu, unu rapresentanti Unu portaboxi, unu chi chistionat po totus, no nc'est. Nci funt una dexina de domixeddas, si funt organizendi po s'ierru. Est unu logu importanti, internatzionali, funt bennius is rapresentantis de sa comunità indigena de su Messico. Mi nombre es Pedro Cayetano González, soy concejal del Congreso Nacional Indígena, México. El reconocimiento de nuestras raíces y de las culturas indígenas actuales debe ser parte de la base de nuestra convivencia para poder construir un México intercultural y democrático. Zapata vive! La lucha sigue! Zapata vive vive! La lucha sigue y sigue! Oi seu bènniu a su presìdiu. In Ceraxiu nde teneus duus de presìdius. Su primu, sa barraca de su padru, e su presìdiu nou, sa furriada de is olias, ddu nant. Deu ddu tzerriu su presìdiu. Su presìdiu est nàsciu cumenti funt arribbaus is primus espròprius, poita in Ceraxius depint fai sa centrali, cussa manna. S'idea de su presìdiu fiat sempri cussa de prantai matas in totu su cantieri. Fintzas a candu una dì est sussèdiu. Nci fiant una pariga 'e matas de olia in d'unu terrenu e fiant sradicadas de terra, prontas po dda portai in su campusantu de is matas de olia. Su proprietàriu espropriau at tzerriau unu pagu 'e genti e totu sa genti at ripiantau is matas e boliant arrestai po presidiai. Fiat unu sàbadu. S'autoritadi at nau a sa genti ca su presìdiu permanenti podiat comintzai lunis e sa genti si nd'est andada. De domìnigu a mengianu is matas fiant giai sparèssias. Sa genti est torrada ed est nàsciu su presìdiu. Ti serve un pezzo di spago? Fai vedere la tanaglia un attimo. È discorso, è un discorso. Per salvaguardare la propria terra. Fa a chiuderlo, deve restare sempre aperto. Perché? Tanto è perché non chiude, ho cercato di chiuderlo. Ah, perché c'è questo. Eh, questo è muovi muovi, questo è una bajour volante. Comunque questa è nella roulotte. Adesso posso chiudere. Ah. In cucina. Faccio il malloreddus. Deu bengu a su presidiu poita nc'est genti chi mi praxit, genti chi benit de dogna logu, sa genti de sa protesta, sa genti chi apu connotu cust'annu, s'annu passau, sa genti chi chi mi zerriat po nai calincuna cosa, cussus funt is amigus chi tengu. Tengu puru nemigus, meda nemigus, prus nemigus chi amigus. Su chi fatzu no est una cosa normali. No 'ollu chistionai de su presidiu poita deu seu esternu, deu seu un'ospite. Lassu chistionai is atrus chi bivint innoi, chi scint meda prus de mei ita est custu logu. Appena volete, riempitemi il bidone. Grazie. Deu no seu indipendentista, no seu sardista, no seu nudda, no apu mai fatu nudda de custas cosas. Deu seu imparendi immoi. S'atra dì m'at tzerriau una persona chi deu no connoscemu, Mario Flore, e m'at nau, tui ses bravu ma tenis calincuna cosa de curregi. A mei praxit pentzai custu, eccu, deu deu no isciu chi seu bravu ma Tengu calincuna cosa de curregi, cussu cussu est certu. Chi seu bravu no ddu sciu, seu imparendi. Un po' di forza dai. Però le foglie del carciofo sono buonissime. Olemu ringratziai Bogaboxi po s'invidu in sa trasmissioni, in s'urtima puntada. Est unu praxeri po mei. Si bieus a sa prossima, si intendeus, ciao. Terra e mari, si podit sognai. Terra bella, terra po prantai. Matas bellas. Po custu atobiu puru eus acabau. Est stetia una stasoni arrica meda e eus passillau impari po binticuatru atobius e innui eus fueddau de istorias medas, eus atobiau genti meda e medas siendas, ma prus chi atru s'eus contau s'istima po sa terra nosta e sa gana de torrai a donai caballu a sa Sardìnnia. Si torraus gràtzias po s'ai sighiu e nosu isperaus de si torrai a biri s'annu chi 'enit cun un'editzioni noa de Boga Boxi. In s'unteri sigheisì a sinnalai eventus, fatus e cosas chi sucedint chi pentzais ndi ballat sa pena a ddas ascontai e chi podint essi de interessu po totus. Iscrieisì a sa cascita mail bogaboxi puntu tv sitzigurru gmail puntu com poita seus innoi prus chi atru po intendi sa boxi de bosatrus.